Moi roztomili, posłuchajcie wiersza o ryczce. Co to jest ryczka? Kto nie wie, to jest taboret, a hańdowni w każdej kuchyni, w każdej chałupie była ryczka, aspoň jedna. Radzi na niej siodywali stareczka, stazik, ale i dziecka się na niej radę bawulkały. Posłuchajcie wiersza po naszemu o tej ryczce. Stoi se ryczka w kątku przy starym kachloku. Koleż to kerli, na dłaszce, dycki kańsik z boku. Wszyscy na niej radzi życium siodowają, choć stołku wie dość, a siedzieć kaj mają. Stazik z 3 desek ją kiejsi zrobili, gwozdkami do kupy kładziwkiem przybili, posztrajchowali, jako poradzili, a do kątka w kuchyni chneda postawili. Starka na nidycki ziemnioki szkrobała, orzechy ze szupów na jesień obierała, gaździno kwaki rzepę do ampra okrowała, na ryczce przy robocie w kątku siodywała. Starzyk ją brał dycki pod parze do zogrody, kiej się szał podziwać, jak się pasą krowy, po całej zogródce ryczka w lecie goniła, jak starka se cosik w polu po kapce robiła. We chlywie też się ryczka gaździnej przydała, jak krowy wieczór doiła, to na ni siodywała, życiom na nią klapła, kiej była utropiono, jak siły mocka nie miała, bo była urobiono. Gazda też na nidycki na każdo siadował, kiej w garaży sewieca pomału sprawował, po ciężki pilowie na ryczce spoczywał, jak mu siły przyszły, to dziepro odbywał. Na ryczce a i dziecka radę siodywały, jak starczynych pogodek wieczór posłuchały, na ni się bawulkały, a po ni skokały, kupa uciechy, a draki przy tymu dycki miały. Dzisio na ryczce już żaden ani nie siaduje. Gazda się na nowym fotelu raczy ulyguje, iny starzyk na ryczce czasem se spoczywo, przez okno z wasz kuchni na ten świat siedziwo.